Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga le laumua i Wellington mo lenei taeao le aso 25 o Oketopa 2023. E silia ma le 600 tagata e aofia ai aiga o e na maliliu i le osofaiga faatelolisi i Kalaisetete sa faatalitali i fafo ane o le Ofisa o Faamasinoga i Kalaisetete i le aso ananafi e auai le folasaga o le amataga o le suesuega o le mafuaaga ma siosiomaga uma o le osofaiga lea na maumau ai soifua o tagata e toa-51. Ua silia nei ma le 4 tausaga talu ona tupu le osofaiga i Malumalu Tapuai mo Salemi Elnoa ma Linwood i le aso 15 o Mati 2019. I le tatalaga aloaia o le suesuega na tolaulauina ai suafa o i latou na maliliu. O le suesuega i osofaiga i Malumalu Tapuai Kalaisetete o le a maua ai e tagata se avanoa e fai ai ni fesili e uiga i le mea na tupu i le aso 15 o Mati 2019. Sa faalauiloa e Bridget Windley, le Deputy Chief Coroner, le tulaga o le a i ai le suesuega, ma o le vaega muamua o le a aofia ai ni mataupu autu se 10 mai le aofaiga atoa e 13. O le a mafai e lea suesuega ona fofola atu ni avanoa taua tele ina ia vaavaai ai foi ni mea aoga e mafai ona aoaoina mai ai, ma o se taumafaiga e puipui ai soifua o isi tagata uma. O se tasi o ia mataupu autu, pe sa tatau ona sili atu se isi gaoioiga e fai e fesoasoani ai i tagata ina faasaoina mai le osofaiga. E toa-18 loia o lo o tutū mo aiga o e na aafia le osofaiga, faapea leoleo, St John, o le vaega tinei mu ma faalavelave faafuasei, faapea ma le Te Whatu Ora. Ua pasia e le afā malosi o Lola le motu o Penetekoso, ma ua i ai le valoaga le vaai tau e taunuu i le motu o Malekula i Vanuatu i se taimi e le o toe mamao. Pei ona taua i lipoti i le taeao analeila, ua i le vaega 4 le malosi o le afā, ma e lata i le 185 kilomita le itula. Le malolosi po o le saoasaoa o le agi o matagi, faatasi ai ma matagi tō faatautau e oo atu i le 260 kilomita le itula. Na toe faapaū ifo mai le vaega 5 le malosi o le afā i le pō anapō. Na agai malie atu i le itu i saute sisifo pe 15 kilomita i le itula. Na taua e Samisoni Waqavakatoga o le Ofisa Vaai Tau i Fiti, o afā e faatulagaina le malolosi i le 3, 4 ma le 5, a agai malie le matagi o le a matua sili atu ona malosi, faatusatusa i afā e faatulagaina i le 1 ma le 2 le malolosi. O le a oo atu foi i le 5 mita le maualuluga o peau o le sami e latalata i le motu o Malekula. Ua nofo sauni Vanuatu aemaise o nofoaga e faamautu i ai tagata pe a oo ina malosi le afā. O Novema e masani ona amata ai tau afā i totonu o le Pasefika. Ua amata se suesuega a leoleo i le uma o le ola o le tamaitiiti o Rue e faapea na ave le falemai i le Heart i le pō o le Aso Sa, ae na uma lona ola i se taimi mulimuli ane. O le aoauli o le Aso Sa na ave le tamaitiiti i le falemai, ma na taua e leoleo ua galulue nei se vaega suesue sailiili ni tulaga uma na mafua ai le uma o le ola o le tamaitiiti. O le taimi nei e le o mailoa le mafuaaga, ma o se taavale a se aiga na momoli atu ai le tamaitiiti i le falemai, ae le o se taavale a le falemai pei ona taua e leoleo. O le tala a se sui o le aiga o le tamaitiiti, ua faateia ma ua faanoanoa le aiga uma ona o le uma o le ola o Ruthless, ma o le aso lea faapea e atoa i ai le 2 o ona tausaga. O le sailiga o Jinjing Guo na maua ai ni mea maulu faapea ma se uati a o faia suesuega ma le sailiga o lea taulealea a Wellington, le faapea na le iloa talu mai le vaiaso talu ai ina ua alu e maulu i Titahi Bay. O le aso Tofi talu ai na le iloa ai Guo pei ona taua e leoleo, ae na faatoa lipoti atu i le pō o le Aso Sa. E 35 ona tausaga ma ua maua foi e leoleo lana taavale. O se ituaiga o le station wagon e lanu efuefu. O lo o tuuina atu pea le talosaga a leoleo i le atunuu po o ai nisi na vaaia le taulealea a o soifua. O le Aso Gafua na maua ai e se tagata ni mea e faaaoga e maulu ai le sami faatasi ai ma le uati i le paumatū i Tirau Bay. Po o ai o silafia ni faamatalaga e uiga i lea taulealea e mafai ona valaau i le numera 105 pei ona faatalosaga ai e leoleo le mamalu o le atunuu. E 23% na paʻū ai i le tausaga e 2022 le numera o faatau atu o vailaau po o fualaau e tape ai siama ia e faaaogaina mo meaola ma laau i totonu o Niu Sila, ma o le 5 ai lea o tausaga sosoo o molimauina lea tulaga. Na taua le lipoti na faalauiloaina i le aso ananafi e le Faalapotopotoga a Niu Sila mo le Saogalemu o Taumafa ni faamaumauga faatauga faaletausaga mo ia vailaau, ma o se vaega o taumafaiga e faaitiitia ai le faafitauli o le suiga o vairusi ma siama ua le mafai ona toe tali pe mamate i vailaau ma fualaau mo togafitiga, ma faigata ai ona togafitia ae faaopoopo ai foi le ono pepesi o ni faamai, tutupu ai ni mai ogaoga ma oo ai lava ina mamate meaola. E taua mo le tausiga o le ola maloloina o meaola ma laau. Peitai, a tele foi ona faaaoga, o le a ono oo ai le tulaga o le lē toe mafai ona tape ni siama ma vairusi e fualaau ma vailaau ia po o antibiotics. Na faaalia i le lipoti e 8% na faaitiitia i le tausaga e 2022. Le aofaiga o fualaau ma vailaau e tape ai siama mo tagata soifua sa taulia pe mafai ona faatauina atu, pe tusa lea ma le 6,285 kilokalama le mamafa. O se taimi pito sili lea ona maualalo talu mai le tausaga e 2017, lea na taulia ai le 8,952 kilokalama le mamafa o antibiotics e taua mo le soifua maloloina o le tagata. Ae i lona aotelega, mai le 71,360 kilokalama o fualaau ma vailaau e tape ai siama na taulia i le tausaga 2017, e 41,033 kilokalama na paua i faatauga o le tausaga 2022, pe tusa lea ma le 42% na faaitiitia ai. E tatau i faigamalo ona tatala pe faia nisi avanoa fou i suesuega faava o Malo i tagata e tele tupe ia e alo mai le totogiga o lafoga, ma ia i ai se lafoga amata i le lalolagi e totogi e tagata pilionea, ina ia maua ai se vaegatupe e tai 250 piliona tālā i le tausaga, e tusa ai ma se faamatalaga a le vaega e mataituina lafoga i le Iuni a Europa. Afai ae totogi ni lafoga, o le a tutusa lea ma le na o le 2% o le lata i le 13 turiliona tālā o le tamaoaiga e umia i le 22,700 o tagata pilionea i le lalolagi, e tusa ai ma se faamatalaga a le vaega suesue. O le taimi nei, e matua maualalalo lava lafoga a tagata pilionea e totogi nai lo isi tagata failafoga, ona talu ai e mafai ona teu a latou oa i kamupani ia e na ona lesitala ae leai ni a latou auaunaga e faatinoina, e puipui ai i latou mai le totogi o ni lafoga mo a latou tupe maua, pei ona faaalia e le EU Tax Observatory i la latou lipoti o le 2024 Global Tax Evasion, e lata i le 0.5% lafoga a tagata pilionea e totogi i totonu o le United States o Amerika, ae oo lava i le o po o le leai o ni lafoga e totogi i atunuu e pei o Falani. O le lē tutusa o le ola o le tamaoaiga o tagata i nisi o atunuu, ua valaau ai nisi tagata ina ia tetele ni lafoga e totogi e tagata pito sili ona tele a latou tupe, ona o loo feagai faigamalo ma le tau faatupega o le faatuputupulaia o le numera o tagata matutua ma le tele o aitalafu ona o le faamai o le Koviti-19. Ua faailoa le naunau o le afioga Katinale Pierbattista Pizzaballa o Ierusalema e faasaoloto fanau e toa-12 o loo aofia le 200 ia na ave faamalosi e le Hamas i le aso 7 o Oketopa, ae faafesuia'i ma ia. Na faaalia le popole o le sui o Pope Falanisisi i le Aai Paia, ma na taua ai e Katinale Pierbattista ua nofo sauni e faafesuia'i o ia ma tamaiti e toa-12 pe afai o se auala le mafai ona toe faasaoloto tamaiti pei ona ia tali ai ni faafesili a le au tusitala. E toalua ni tamaitai Isaraelu na faasaoloto e le Hamas i le aso Gafua, ma o le toafa ai lea o i latou ua faasaolotoina. Na faaalia le alii Katinale le aso Gafua talu ai, e tusa ma le 1000 le au kerisiano na lalafi i totonu o malumalu i le itu i matua o Kasa, o i latou ia na faaleagaina o latou fale i osofaiga a Isaraelu. Ua le iloa e tagata po o fea a agai ai ona o le lē saogalemu. E vaaia le alii Katinale gaoioiga faatino a Katoliko i Isaraelu ma territory o Palesitina. Na faaalia le Matagaluega o le Soifua Maloloina a Palesitina ua oo atu i le 5,000 le aofaiga o tagata maliliu i totonu o vaiaso e lua mai osofaiga i le ea a Isaraelu, e tali ai i osofaiga a le Hamas. Hamas, lea na faia le aso 7 o Oketopa, ae ua lipotia foi ua silia ma le 1,400 tagata na fasiotia e le Hamas. E faitau selau ni pomu na tafana atu i Gaza mai luga i le ea i le aso Gafua, a o faasaga tau atu Isaraelu i fitafita le Hamas. I se saunoaga se tasi na avea ma Peresetene o le United States, Barack Obama, na ia lapataiina ai Isaraelu ina ia taofia le maumau o soifua o nisi tagata lautele i la latou tali atu i le Hamas, ma ua faitau afe Palesitina ua maliliu i osofaiga i Gaza, ma o le toatele lava o fanau iti e tusa ai ma se faaaliga a Obama. I taaloga, ua faamaonia le lakapi a le lalolagi se taamilosaga fou e amata le tausaga e 2026 e ese mai le ipu o le lalolagi. Peitai, ua faaalia le Peresetene o le lakapi a Amerika i Saute, o le a faaletonu ai nei le taaloga o le lakapi. Ua faamaonia foi e le lakapi a le lalolagi a ue 24 mo le ipu o le lalolagi i Ausetalia i le tausaga 2027. O le taimi nei e 20 au e tauvā. O le tauvaga fou o le itupa o alii, le faaigoa i nisi taimi o le Nations Championship, Nations League po le World League, o le a aofia ai au e 12, e tauvā ai au mai le Six Nations, e aofia ai Egelani, Falani, Aialani, Italia, Skotilani ma Uelese, ma au o le taamilosaga o le Rugby Championship, lea e i ai Argentina, Ausetalia, Niu Sila ma Aferika i Saute. Faaopoopo i ai ma nisi au se lua, lea o lo o i ai le talitonuga o Iapani ma Fiti, o le a faia ia Iulai ma Novema, amata mai le tausaga 2026. O le Pacific Nations Cup o le a aofia ai Iapani, Fiti, Samoa, Tonga, Amerika ma Kanata i le tausaga a sau. E le i mamao atu lea na teena ai e le lakapi a Amerika i Saute se valaaulia e auai ai le Pacific Nations Cup, ona i ai lo latou manatu o le a pau le tulaga maualuga o lea taamilosaga pe a oo ina o ese au e lua mo le taamilosaga fou lea e amata i le 2026. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le taeao.